Telegiornali in sardu, bintisesi de su mesi de gennàrgiu de su duamilla e dexaseti. Dibatas Eurallumina e Alcoa, incapas funt lòmpios a una smasciada po unu resurtu in is dibatas de Eurallumina e de Alcoa. Su trinta e su trintunu de gennàrgiu sa cunferèntzia de is servìtzios de s'assessorau regionale a s'ambienti at a detzidi in mèritu a sa torrada a produsi de Eurallumina. Po su chi pertocat Alcoa, scideus chi ddoe at in atu sa faina de averiguada de is imprantus po contu de Siderallois, chi intre su bintoto de friàrgiu nd'at a bogai unu proponimentu in mèritu a sa còmpora de s'istabilimentu Alcoa. Fura a dannu de is provìntzias sardas. Sighit pesendindi chistionis sa farta in sa trasferèntzia de arresursas de su Stadu a is provìntzias sardas e a sa tzitadi metropolitana de Casteddu. Una bogada de dinai chi arresurtat de unus setanta milionis de eurus. Una sceda cuntestada de sa Regioni Sardigna, chi po boxi de s'assessori a is entis localis Cristianu Erriu at fatu scì de no ai arriciu de su governu Gentiloni perunu fueddu de acrarada. Asuba 'e custa sceda s'arregistrat finas sa postura tostada de su cunsilleri regionali de Forza Italia Niàtziu Locci, chi at pediu a sa Regioni chi donint a is cumissàrius de is provìntzias mandau prenu chi ddis permitat de annuddai is alìcuotas de is tributus provintzialis, una mesura chi diat a donai fortza a custa dibata, innui in giogu ddoi at meda prus de sa furada de arresursas a sa chi s'at avesau su guvernu tzentrali. Classi de ferru in teatru. Sàbudu a is noi oras mancu unu cuartu de merì in su Teatru Tzentrali de Carbònia ddoi at ai su spetàculu Classi de ferru de Aldo Nicolai, cun Paolo Bonacelli, Giuseppe Pambieri e Valeria Ciangottini po sa regia de Giovanni Anfuso. Classi de ferru est una cummèdia chi fueddat de is problemas de sa de tres edadis, chi punnat a unus cantu meledus asuba 'e su destinu fatu fatu malu chi tocat a is antzianus de sa sotziedadi nosta. Su trenu de sa memòria, ammosta fotogràfica. Crasi in Carbònia in ocasioni de sa Dì de sa Memòria, a is dexi in su Museu de su Craboni in sa Mina Manna de Serbariu, ant a incingiai sa mosta fotogràfica de tìtulu Su trenu de sa memòria, Auschwitz e Birkenau, Su cuncordu est incuru de s'assòtziu FAF, Fàbrica Artesana de Fotografia. Ddoi ant a essi cincu arregortas fotogràficas de atrus tantu artistas, Marcu Dragonetti, Rafaeli Fazio, Stevini Fazion, Federicu Montaldo e Rosanna Ponsano. Sa mosta s'at a podi abisitai de su bintiseti de gennàrgiu a su bintotu de freàrgiu, de is dexi a is cincu dogna dì, francu su lunis.